Hello, hello. Good morning, good evening. Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak a thar in nan umnak cio ah tlung ṭhan ko seh. Thinlung dinhzia thiam lo min han i dinhzia thiamnak hmu ṭhan u. Taksa dam lo min han i damnak hmu ṭhan u. Nan pawcawm nan kawlhawlnak cio ah zi Pathian nih a kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia thiam i a hmuh zia a thiam i a tinco zia le a hman zia a thiammi pumpak, innchungkhar, Khrihfabu, miphun si ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Thinlung thar, thlarau thar nei lomi hna nih nei ko. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian le ka Khamhtu a si tiah a zum rih lomi hna nih zum ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni zong a caan te ah a bia a kan thlahtertu, a caan te ah music a kan thlahtertu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei zong lungthin a kuaimi hna kong Mirang holh in about the broken heart kan ti i kan title ah kan kal dingmi ah hin na lung a kuai tikah zeidah na tuah lai timi statement pakul phun 20 kan Bible ah Genesis biathlam karlak minung pakul mah cucu kan rak zoh hna lai. Na lungkuai na thinlung kuainak kha na donghnak a si lo timi statement pahra minung pahra kan rak zoh hna lai i na lung a kuai tikah zeidah na tuah lai timi minung pakul hna hi atu Lai holh in lungkuai lungfah heartbroken timi minung pakul khan si i an heartbroken nak an lungkuainak kha an donghnak si bal lo. Cucucu tuni kan ponh duhmi, kan chim duhmi an si lai. Cu a van bawmtu dingah ka zawn hin thinlung kuai timi cu thinlung kuai kha a phun a tampi i thinlung kuai timi kha title tang ah khan te kan Lai nih zeidah biafang pawl laka kan Bible chung kan hmuhmi pawl cu pakhatnak ah zawtnak ruang i thinlung a kuaimi hna an um. An zaw an fak i an thinlung a kuai. Khattelei chim ahcun sibawi te nih cancer na nei an ti i an lung a fak kha cancer he khan an lut an chuak an it an tho i takhan an um. Cucucu na thinlung kuainak kha na donghnak a si lo. Cu na zawtnak kha na donghnak a si lo timi kha kan chim duhmi. Pahnihnak, thongtlak ruang i thinlung a kuaimi hna. Thong an um i anmah zong an fale thong an um i an lung a kuai, an lungre thei in ka fa ka chuah khawh lai an ti. Kha pawl minung kha an um i zeitindah an chuah thong in. Te cun pathumnak, family ruang i thinlung a kuaimi hna. A cheu cu va le nan kaltak nan thinlung kuai. A cheu cu nupi le nan kaltak. A cheu cu nungak tlangval a nungak an i kaltak, an a tlangval nih kaltak. Cun a dawt tukmi, ai bochan tukmi a fanu nih kaltak, a fapa nih kaltak. Kha na tonmi kha na donghnak a si lo. Pathian nih an tinhpiakmi um. Cucucu Cathiang chungah hote pawl kha dah zeidah an tuah i cucucu Pathian a tinhpiakmi hna cu an i lawmh ṭhan, an ṭahnak kha lawmhnak an cang ṭhan. Mah kan rak zoh hna lai. Pa mah khakha 3 to 7 kha family ah ka van komh i pasarihnak hi pariatnak hi leiba ruangah thinlung a kuaimi hna. Leiba an nei i an thinlung a kuai. Chamnak lam an hmu ti lo. Kha tikah zeidah an tuah i an leiba kha Pathian nih a champi hna. Mah kha pawl kan zoh hna. Pakuanak ral enemy ruang i ral ruang i a thinlung a fakmi hna an tampi. An ral an tei kho ti lo. Khattelei chim ah zu kha na ral a si, na zu na tei kho lo. Lih chim lengmang kha na duh bak lo, nan tei kho lo, kha bang hna kha na ral an si cu. Na huatmi hna an um, na zoh, na hmu duh hna lo, na chawn duh hna lo, kha bang nak enemy timi pakhat si. Kha pawl khan zeitin dah na tei la? Pahranak, Khrihfabu kong ah lungre theimi. Atu Laimi cu Khrihfa Christian kan i ti ti. Khrihfabu kong ah a lung a fak i a buaimi kan tam tuk nan um cio ko la nan Khrihfabu cio. Tahchunhnak a cheu cu kan pastor kan hua. Kha ka bang nak a zawtnak pakhat, thinlung kuai pakhat cu si cu. Cheu cu kan Khrihfabu cu evangelist um kha evangelist pa kan rem lo hei ti bantuk kha kha zawtnak pakhat thinlung kuai timi broken heart cu si cu. Dam har tukmi. Cucaah ka evangelist kan hawile hna, ministry neimi kan hawile hna, pastor te kan hawile hna, na kong an in ceih tikah, an in chiat tikah na lung rak fak hlah. Jesuh hmanh a kong an ceih, Jesuh hmanh a thang an chiat te, nang le kei pastor te evangelist te cu an kan ceih awk a si a hau ko. Jesuh hmanh dawh kong an ceih cu. Tete khan nan thinlung van i hnem u pastor te, evangelist te, ministry neimi hna le evangelist kan za tein ti. Pathian rianṭuantu lawng maw si lo, ram rianṭuantu zong. Jesuh hmanh a thang an chiat a kong an ceih cu nang le kei cu an chim chinchin ding a kong an ceih chin ding si ti. Kha cucaah Khrihfabu hmanh ah khan lungfahnak a tampi. Deacon pawl kan ti le khuakhangtu pawl an lairel kha khuan khan ning kha kan duh lo i kan lungfak. Cutin an ti cutin an kan tuah Khrihfabu ti kan zai ti kha pawl hna kha lungkuai timi title tangah khan a van i tel chih. Kha pawl kha zeitindah kan chuah la, zeitindah kan handle hna la ti rang an ti. Mah kha ka hin Bible cat chung i ummi pawl minung 20 kan rak zoh hna lai. Cucaah thinlung a kuai bal lomi hi kan um lai ka zum lo. Hi title ka tuahmi cu kan i tel dih cio la tang ka ruang ah maw zawtnak kong ah maw ral ah maw thongtlami ah maw leiba ruang ah maw te Khrihfabu ruang ah maw kan rianṭuannak ah maw kan i tel cio la dah ka ti i a si lo awk ṭhalo. Zeicahtiah ka za tangling kan zoh kan Pathian hmanh hi a lung a fak i ai chir i a thin a hang. Jesuh hmanh hi Jerusalem temple ah khan a thin a hang a cabuai a le dih. A lung a fak tuk. Cu hnu ah kale Jerusalem kha a ṭah kha. Jerusalem maw Jerusalem ka thlatang an huh ka timh lengmang tiah he a lang patlang na ṭah kha. Efesa a ngan 4 26 in 30 hrawng khan a tang an um. Bawipa Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u ti kha. Thiang Thlarau hi a lung kan fahter. Jesuh hi a lung kan fahter khawh. Kan Pathian hi a lung kan fahter khawh. Kha hna zong kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau hmanh kha an lung a fak i an ngaih a chia tawn nangmah le keimah ruangah. Cucaah nang le kei chinchin cu a lung a fak bal lomi kan um lai lo ti ka zum lo. Cucaah zeitindah mah kha chung khan kan chuah hna lai, zeidah kan tuah lai? Um sawsawh nga lo, ih sawsawh nga lo, thawh sawsawh nga lo, kan tuah dingmi um cucu Bible nih hi minung 20 story 20 kan rak zoh hna lai. Zei ruang ah dah si? Ca nih a lut a chuakmi kan si. Kan Pathian hi vawlei hi law a kan chiahpiak. Zei bantuk law? Genesis a ngan 8, 22 le phungchimtu a ngan 3, a hme 1 in 4 hika zawn a tang tein ka van ṭial. Genesis a ngan 8, 22 phungchimtu 3 a ngan 3 in 1 in 4 karlak. Hihi ai khatmi a si. Zeizong te caah hin caan a um cio ti. Minung caah caan a um, theitlai caah caan a um. To everything there is a season ti. Cucaah zeiruang dah kan lungkuainak hi lungkuai bal lomi kan um bal lo ti caan i a lut a chuak i ummi si Pathian nih caan nih a kan serpiak cu chungah cu kan um dih caah hi vawlei kan nun chungah cucu kan tong dih na la ton hrial awk a ṭha lomi tuzan na ngaihchia la thaizing na lawmnak um ṭhan la kha pawl kha Kan rak zoh hna la minung 20 a tang kan kal dingmi ka zawn te hin pakhat in 1 to 20 tiang mi zei pawl dah kan zoh dingmi ka hin sawt kha ten te kan rak kal lai i a tanglei hin pakhat teten ka rel la tak ka rak kal te lai. A sau tuk caah ngeih dih caan a pe lomi hna caah khan a hramthok te hi tang kal dingmi pawl hi tihin kei hi tihin a ka hruai dan si le tete hin ka rak kal ta la. Pakhatnak Genesis ngan 6 a hme 5 in 8 ah hin Pathian a ngeih a chia, aa ngaichih, a thin a hang ti khawh. Kan Pathian hi a thin a hang bal i a ngeih a chia bal i a thin a hang bal nangmah le keimah cungah. Cucu kan rak zoh hna la pahnihnak. Matthai a ngan 26 a hme 36 Jesuh cu a ngeih a chia, a awlok a chong ti. Zeitik ah dah a ngeih a chiat? Jerusalem temple a kal tikah khan zeidah kha hna nih khan an rak tuah. Thlacamnak inn kha zeitindah an hman i a lung a fah Jesuh kha an cabuai le. Cun a thih lai ah Gethsemane dum ah thla cam vei thum tiang bak a awlok a chong i a ngaih a chia ti Jesuh kha. Pathumnak Efesa ngan 4 29 an 30 Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u ti. Kha. Cucaah hi pathum Pa le Fapa le Thiang Thlarau hi nangmah le keimah nih kan ngeih kan chiatter hna ti fiang. The broken heart kan canter tawn hna ti fiang. An thinlung a kuai i an thinlung a fak i an thin a hang tawn ti fiang. Palinak, Ruth a ngan pakhat in Ruth hi a ngan pakhat, pahnih, pathum, pali tiang um. Ruth le Naomi tuanbia kha kan thei tukmi ti. Heartbroken zeitin dah an ton i zei bantuk dah Pathian nih an caah ṭhatnak a tuahpiak ṭhan hna. An heartbroken kha a donghnak si lo. Cucu kan ruah dingmi hna. Panganak Genesis kan 37 a hme pakhat in 36 Joseph le tuanbia kha kan hmu la. Joseph kha unau nan huat an rem lo te angkeleng an phoih khur chungah an thlak cun sal ah an zuar kha pawl kha a donghnak ah zeidah va chuah kha siangpahrang inn ah nawl ngeimi taktak a siangpahrang bantuk ṭhutnak a va phak. Cucaah kan heartbroken nak, kan thinlung a fahnak hi a lak an si lo. Kan donghnak an si lo, na donghnak an si lo. Paruknak Genesis ngan 12 a hme paruk in 16 Hakai kong kha kan zoh hna la. Hakai kha cing tam kha Sarah nih a van hrem i a zaam. Heartbroken a tong. A lung a fak tuk a bawinu, a bawinu sinin a zaam. Bawt te nih rian chuahmi nan um maw? Ti nu le pa nih ṭhawlmi nan um maw? Kha pawl kha nan donghnak si lo, nan ngaihchia hlah u. An in ṭhawl hna tikah, nan zaam tikah, fapa tlau pa bantuk khan nan lungtu hong fim u. Hakai zong hi vancung in va kir ṭhan ti la kir. Ka kha a zamnak ah khan dakaw vancungmi an vai tong vancungmi nih vision dream an rak pek cu. Tefa tam tuk an in pek la. Va kir law na bawinu sin a kut tang ka ṭha te vu um an ti. Toidornak a cawnpiak vancungmi nih. Nawlngeihnak an cawnpiak kir ṭhan. Pasarihnak Second King a ngan pali a hme pakhat in pasarih nuhmeinu le a fapa le pahnih an lungre a thei. An lungre thei leiba an nei. Leiba an cham kho ti lo, a va nih thih ta. Zeitindah an leiba kha an cham i zeitindah an hmuh i an nun chung pawcawmnak za tiang an va ei ṭhan. Kan zoh hna lai ti. Cucaah an leiba daihnak kha an donghnak si lo. Cham khawhnak kan Pathian nih a lam tuahpiak hna. Asinain an um sawsawh lo. Na leiba kan si nan cham la um sawsawh nga lo. Rian kawl si lo maw kha pawl tete hna kha kan miss mi tam tuk lai mi. Pariatnak Samuel kuat khat a ngan 30 a hme pakhat 31 tiang David le a mi pawl Zek Zeklik ah Zeklah or Zeklik Zeklah or David le a mi pawl cu ral tuk an kar karlak ah Zeklek ah a mi pawl a chiah hna i cucu cu ral in an rak tuk hna an kalpi dih hna. Kha nan hmuh la kha zeitindah a tangkam man rel te la kha. David cu a hung kir i a ngaihchia tuk a nupi le fale vialte an rak kalpi hna. An umnak khua khan rak khak chin poi. Anmah zong umnak an nei lo. David nih zeidah a tuah? Zeidah an tuah i a let hnih in, a let thum in, a let 30 le 60 le khan in kan Pathian nih thluachuahnak pek ṭhan hna kha. Cucaah harnak na tonmi hi na donghnak a si lo ti kha tuni kan ruah dingmi. Cun a dang ka hin pakuanak Esther ngan pali 16 Esther le a miphun cu an lungre thei. Zei bantuk dah an ton? A miphun hrawh dih a timtu phung le lam thawng an theih i an lungre thei tuk. Miphun thah dih cu kan duh lo cu atu kan ram ah hi ralkap ning kan than kan nawn i i bang hna i pehtlai tuk kha. Zeitindah kan ral he kan doh hna la? cucu kan zoh hna lai ti pahranak chanrelnak kuat hnih a ngan 21 Jehoshaphat cu a thin a phang ti. Jehoshaphat cu a thin a phang zei bantuk dah ton? A ral nih an kulh. Siangpahrang pali an ra i a ram an kulh tuk ding ah zeidah Jehoshaphat nih a tuah? Zeitindah a ral a tei ṭhan? Hi harsatnak hi a donghnak si lo. Chuahnak lam, teinak lam kan Pathian nih a tuahpiak. Asinain a tuahmi a um, a action mi a um. Cucu kan rak zoh hna lai. Cun hleikhatnak Korin kuat hnih a ngan 12 a hme pasarih in pahra karlak hin Paul nih ka pum ah Pathian nih hling pakhat a chiahmi um ti cucu zawtnak pakhat khat kha a chiah cucu Bawipa ka lakpiak ko thla vei thum tiang ka cam te. Asinain a ka lehmi cu ka vel hi na caah a za ti kha. Thawngṭha chimtu pakhat a zaw. Minsui pakhat pi a neimi kha damlonak a nei. Tang hin ka rak rel te la zeitindah kha kong kha chuah dah. Pathian nih hin zawt zong hi a kan sen aw. Pathian nih harnak ton hi a kan sen. Pathian nih hneksaknak, tukforhnak ton hi a kan sen. Asinain mah kha kan donghnak si lo, na donghnak si lo, ka donghnak si lo. Hleihnihnak, John a ngan 11 a hme pakhat in 44 Martha le a nau Mary cu an ngaih a chia. Zeitik ah dah an ngaihchiat? An fap an ṭapa Lazaruh nih a thih tak hna. An donghnak si maw si lo? Jesuh an hei cah i an ṭapa cu tho ṭhan kha kha bantuk tete kha zeidah an tuahmi um cu kha hna unau nih khan Jesuh an cah. Thawhṭhannak a neitu pa an cah. Na fa nih an kaltak, nai bochan tukmi ramdang ummi nih na ngeih a chia, na donghnak si lo, rak i hrim ṭhan. Kan zoh hna la ti. Hleithumnak Job a ngan pakhat, a hme pakhat in hlei nga. Job cu a ngeimi vialte Satan na lak piak dih. A donghnak a nupi te tang. A nupi nih cun na Pathian cu vualpam na thi ko cang ti. Tuah khan Job nih zeidah a tuah kha? Zeidah a tuah i a let hnih in thluachuahnak a pek ṭhan? Tuahmi nei, an um sawsawh lo. Zawtnak an nei, an zawtnak kha an umpi sawsawh lo. Si lawng an ding lo. Doctor si lawng appointment an la lo. Tuahmi an nei ve cu. Hleilinak Johan a ngan 16 a hme paruk in 22. Jesuh zultu pawl an ngaih a chia.